Karton kado kawe media man gedo media klembang phi man ladak niltum ma chopa bena itum bang pot niltum song hin ken wai se hin pen niltum han suri kado mang pajor lo pherang ke mai chengche phrang niltum hin pen pini na ge dong dun atum han ka chini dun nikum napu nya website gedo ke alang like gs eklo amen jo song bong rup na pen matum thu pu do thula Richard Teron alang li bi pilo la pen pu arena do alang like AGS Davidson inti pini niltum la bangso pherangke mai phanang kok la bangke non malom media tum phan alang litum ki claim ke dam long ki beng ke phan mate BJP government atum kapasik sak duna puthak si niltum pini la bangso pherangke mai ke pha lapen la bangso puthak si nilitum pini rat phan isi hini pachini gang tum alam the do asi chengno nang apot bangke nalitum anutina chini lo India ke world largest democracy lo with 1.4 billion population lapen labang so demokrasi parang berji phan ke independent media ke nang sot independent media ke do ke nang sot non ilitum langdam lo na isi ningduk me lam lo media tum ahok pet birtak pacetak ji banda pinan ka siksa katora la puson sit dulu non BJP nang cari lo pen ke media tum ta kaya tenge independent la puson dolong le lo non bisara lam Karbianglong na BJP nang cari lo pen ke media tum sadami ahok pet abirta ka paklangi long pinan kisung kiduk ke phonang dolo non jala puson ang deng zaman de lomate isi fair environment of fair la puson se do koklo komane media bang phusi mane media outlet tum jong sa ahok pet alam ka paklang ji polata ahok pet alam paklang de polotang de BJP atum man ke alang li tum man ke hotura puson si cekam de la puson se man de lo input ame non hejong karbing long ta karagao dim long arong long 200 bigha saputha long lelam ki apotha isi media outlet atuma news bang telecast lo haladak long bang ta paklang de da phi copy lo ka cheplang thu bang ke em Amar Singh Tiso mother land revenue in charge alangli chithur flutsi pherangke mai phasi media tum han defamation na case pu men pen pinang an ke ther ki hap la puson dolo la pen alang litum sai ka chi claim lo aseng tong bang media tum han aseng tong ki ber hi ban si kabor I do pon lo la si ni litum hin pen ke la bang ke ning duk chepak lang lo la pen Amar Singh Tiso ke hai pa so dak pen litum songa hin pen pin rem lo athe media pulotang te la ke demokrasi ya garden lo la kan tin na chini lo media ke information no bote pacetak po me hinuk sada me lage pacetak po lage aron tang del rap phang ka pachini ke nang sot lo sada me non apor thekdam long no BJP putum ke kopilo media tom han ke alang litum kai ke da ki ber sibji lo poson se kabor ido ke dam tang ni da nitum arjulong lo common nitum media tom ahok pe da betak pacetak ka joini official inut bhaini rat chari song rapor official residence long hang pen pinan ke ther ke happa do pon lo la pen alang litum media pan sada me kan kirji po alam la pusonta ni tuma thengdo inon bhaini media to na ke than ban dolo asila bangi sining duk me melam la pen non ni litum la bangso hongjai mate la bangso platform pen rada phan ka pachini kang tum abang la hen lo media poke la ke kai ke ta rada pharman si paklang bom lo rada pharman si arjak lo kai ke ta ahok pet si pheri repin pen rada pharman si paklang pi bom lo la sim non media to ma kisunga hot rat sadame kar jabdun kenang sot la pen lan chotakali nili anutin karbinglong dukan democratic force pansadame democratic forces pansadame nili epilo media tum akisunglong ilitum arjabdun vek nangji la pen alang litum kisung gi bolon tum sole akisunglong ilitum arjabundilo polatang te kebangjilang arni bangke media tum sadame ahok pet abirta kapak langji phan ka pheri so la person dui kokji